В эфире Радио России Дагестан. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу юлдашар! Дагъустандин радиодин лезги редакцияди вичин кӀвалах башламишзава. Чи программайрихъ квевай Махачкъалада 105,6, Дербентда 104,9, Хасавюртда 101 FM-да яб акализ жеда. Микрофондихъ редактор Наира Рамазанова гала, режиссёрдин пультдихъ Зайнаб Вагьабова. Эхиримжи хабарар гузва чна. 15 лагьай декабрдиз Дагъустан Республикадин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавайди тир Сергей Меликова онлайндин къайдада Дагъустандиз цӀийи коронавирусдин тӀегъуьн чукӀур хьуниз рехъ тагуниз талукьарнавай совещание тухвана. Мярекатда Дагъустандин парламентдин спикер Хизри Шихсаидова, премьер-министр Абдулпатах Амирханова, са жерге министерствойрин ва ведомствойрин министрри, муниципальный образованийрин кьилери ва республикадин здравоохранениедин учрежденийрин руководителри иштиракна. Башламишуналди Сергей Меликова Дагъустан Республикадин Халкьдин Собраниедиз ва вири властдин дережайрин руководителриз кьиле тухванвай кӀвалахдай чухсагъулдин гафар лагьана. Региондин кьили гьакӀ Абдулпатах Амирхановаз гьукуматдин кьилин къуллугъдал хкягъунай Абдулпатах Амирхановаз чухсагъул лагьана. Ахпа Сергей Меликова совещаниедин иштиракчийрин фикир дагъустанвийрилай атанвай теклифрал желбна. Абурук коррупциядиз ва пандемиядиз акси тир кӀвалах тухун, майишатдин ва социальный месэлаяр гьялун, регион экономикадин ва социальный рекьяй вилик тухун, туризмдин рекьяй республикадин дережа хкажун ква. Теклифар гзаф ава, абур вири гьахълубур я. Амма чун гъавурдик хьун лазим я, вири месэлаяр са декьикьада гьялиз жедач. За виридахъ элкъвена лугьузва, гьакӀ муниципалитетрин кьилеризни. Гьайиф хьи, Дагъустанда гьялна кӀанзавай четин месэлаяр гзаф ава, абур вири саналди гьялиз мумкин туш. Куьн захъ инанмиш хьухь, Дагъустан виридалайни пис гьалуна авай регион туш. Амма ахьтин кӀвалахар ава, чна гьар са месэладин диб чирна гьялунин лазимвал авай, къейдна республикадин кьили. Ада гьакӀ вири властдин органрин руководителрин фикир агьалийрихъ галаз алакъа хуьнал желбна. Эгер чна агьалийрин истемишунрал амал тавуна кӀвалах кьиле тухуз хьайитӀа, чун гъалатӀ жеда. За и гафар муниципалитетрин кьилеризни лугьузва, къейдна республикадин кьили. Сергей Меликова и кардиз цӀийиз хкязавай гьукуматдин векилризни фикир гун теклифна. Чкадал алай специалистрин пешекарвилелай вилик эцигнавай месэлаяр кьилиз акъудун аслу я. Министррин цӀийи кабинет хкядай теклифар гудайла, абурун пешекарвални фикирда кьуна кӀанда, лагьана Сергей Меликова. Дагъустан Республикадин гьукуматдин ва кьилин администрациядин структурадикай рахадайла, ада лагьана хьи, и хилени оптимизация фенва. И карди чаз вилик эцигнавай месэлаяр нетижалудаказ кьилиз акъуддай мумкинвал гуда. Исятда кьилин месэла коронавирусдин тӀегъуьндиз акси месэлаяр гьялун я. Исятда чавай гьалар дурумлубур я лугьуз жедач. Начагъбурун кьадар артух жезва. Амма виликдай кьабулай са бязи икьрарри гьалар контролдик хуьдай мумкинвал гузва. Гьалар гьихьтинбур ятӀа тамамдиз чирун патал чна къе совещаниедиз коронавирусдин тӀегъуьндик начагъбур кьабулзавай азарханайрин кьилин духтурризни эвернава. Месэла чавай гьялиз жеда, анжах ам тамамдиз чир хьайила, лагьана Сергей Меликова. Къейд авурвал, эхиримжи са вацра ковиддик начагъбурун кьадар артух хьанва. Декабрдин вацран сифте кьилера алава 600 койка кардик кутуна. Амма коечный фонд амазма. ГьакӀ ятӀани, вири гъавурдик хьун лазим я, абурун кьадарни эхир авачиз туш. Идахъ галаз алакъалу яз къейдна хьи Сергей Меликова, тӀегъуьндал гъалибвал къачуз жеда, анжах вакцинациядин ва санитариядин вири дережайрал амал авуналди. Сергей Меликова мадни лагьана хьи, агьалийри санитариядин, сергьятламишунин къайдайрал амал авун патал абурук информация агакьарунин кӀвалах давамарна кӀанда. Гьар са кас гъавурдик хьун лазим я, арадал атанвай гьалара ада вуч авун лазим ятӀа. Иллаки и кӀвалах ЦӀийи йисан суварин вилик гужлу авунин лазимвал ава. Республикадин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавайди тир Сергей Меликова ахпа къейдна хьи, Россиядин Президентди вири уьлкведа вакцинация тухунин месэла къарагъарнава. Республикадиз 2000-далай гзаф вакцинадин дозаяр агакьнава. Декабрдин вацра алава яз мадни агакьарда. Дагъустандин руководителди хабар гана хьи, алай вахтунда Дагъустанда вакцинация ийидай сифте пунктар ачухзава. Инлай кьулухъни абурун кьадар артух жеда. Идахъ галаз алакъалу яз здравоохранениедин министр Жамалудин Гьажиибрагьимоваз и месэла вичин хсуси контролдик кутунин тапшуругъ ганва. Дагъустандин территорияда цӀийи коронавирусдин инфекция чукӀур тахьун патал кьабулзавай серенжемрикай ва алай вахтунда республикада арадал атанвай санитариядинни эпидемиологиядин гьаларикай Дагъустан Республикада авай Роспотребнадзордин управлениедин руководитель Николай Попова информация гана. Адан гафарай, алай вахтунда Дагъустанда 2973 ковид-19 акатнавайбур тайин хьанва. Республикадин 14 шегьердани районда гьалар кьетӀенбур яз амукьзава. Роспотребнадзордин руководителдин гафарай, агьалийри маскаяр алукӀ тавун ва гзаф инсанар кӀватӀал жезвай чкайрал кӀватӀ хьуни гьалар мадни гуьнгуьнай акъудзава. И кӀвалахар вири фикирда кьуна Николай Павлова теклифна. 65 йисалай виниз яшар тамам хьанвай агьалийрин сергьятламишунин къайда 2020 лагьай йисан 17 лагьай декабрдилай мад 14 югъ давамар хъувун. 65 ва гьадалай чӀехи йисарин яшда авай агьалийри и къайдайрал амал ийизватӀа контролдик кутун. Диндин адетар тухузвай къайдайрал амал авун, банкетный залрин ва кальянныйрин кӀвалах акъвазарун. Жемиятдиз тӀуьнар гунин гьазурунин рекьяй къуллугъ ийизвайбурун кӀвалах нянин сятдин 11-далай акъвазарна, пакаман сятдин 6-даз ахъа хъувун ва и кӀвалахдал амал ийизватӀа ахтармишун. Муниципалитетрин ва волонтеррин куьмекдалди 65 йисалай виниз тир яшда авай агьалийри и къайдадал амал ийизватӀа ахтармишун. Агьалийри маскаяр алукӀунин къайдайрал амал авунин кӀвалах гужлу авун. ГьакӀ вири жемиятдин улакьар ва агьалияр кӀватӀал жезвай чкайрал дезинфекциядин кӀвалах тухун. Гьукуматдин ва муниципалитетрин руководителриз гьар са касди вичи кӀвалахзавай чкадал маска алукӀунин къайдадал амал авун. Алишверишдин залра авайбурувай, организацийра кӀвалахзавайбурувай агьалияр маскаяр алачиз кьабул тавун истемишун. Зегьметдин министерстводиз 2021 лагьай йисан мартдин вацралди ЖКХ-дин игьтияжриз гузвай субсидияр ва льготар давамарун. ГьакӀни ведомстводин руководителди хабар гайивал, йисан эхирдай льготар ва субсидияр къачунин мураддалди 65 йисалай виниз тир яшда авай агьалияр жуьреба-жуьре организацийра учирра акъваззава. ИкӀ тахьун патал ада справкаяр гунин вахтар 2021 лагьай йисан мартдалди давамарун теклифна. Зегьметдин ва социальный рекьяй хуьдай министерстводин министр Зумруд Мегьуьдиновади хабар гана хьи, министерстводи проект постановления кьабулзава, агьалийриз справкаяр гунин вахтар 2021 лагьай йисан мартдин вацралди давамардай. Мукьвал йикъара и месэла чна гьялда, хиве кьуна министрди. Нетижаяр кьуналди, республикадин кьили вири мумкинвал авай чкайра учирра агьалийрин кьадар тӀимиларунин серенжемар кьабулуниз эвер гана. Дагъустан Республикада авай Роспотребнадзордин управлениеди хабар гузвайвал, 15 лагьай декабрдин делилралди Дагъустанда 20973 кас ковид-19 акатнавайбур тайин хьанва. Минздравди хабар гузвайвал, 18185 кас сагъ хъувунва. 1038 кас ковид акатнавайбур кьенва. Вири республикада 960080 тест тухванва. 3070 кас алай вахтунда изоляцияда ава. Жегьилрин крарин министерстводин министрдин везифаяр тамамарзавайди тир Камиль Саидова Информагентстводин площадкадал журналистрихъ галаз брифингда иштиракна. Анал ада республикада цӀийи йис гьар са кӀвализ проект чи республикадани башламиш хьанвайдакай хабар гана. И акциядин сергьятра аваз волонтёрри аялриз Аяз Бубадин ва живед рушан парталар алаз цӀийи йис мубарак ийида. Акциядин тешкилатчияр «Чун санал ала» федеральный штаб я. Дагъустанда и акция жемиятдин тешкилатрихъ галаз жегьилрин министерстводи санал тухуда. Министрди гьакӀни къейдна хьи, республикадин вири муниципалитетра и жуьредин акция сифте яз кьиле фида. ЦӀийи йисан мярекатар тухун тавуниз килигна, цӀинин проект кьетӀенди жеда. Чун гъавурда акьурвалди, акцияди чаз аялриз суварин шадвилер тешкилунин, абурукай къайгъу чӀугунин мумкинвал гуда. Аник аялар, красный зонада кӀвалахзавай духтурар, уьмуьрдин четин шартӀара яшамиш жезвай аялар акатда. Алай вахтунда Минздравдихъ галаз санал чна духтуррин сиягь гьазурзава. Гьелбетда, и сиягьдик аялрин кӀвалер, реабилитациядин центраяр, интернатарни акатда. Камиль Саидова хабар гайивал, исятда волонтёррин регистрация кьиле физва. Ам 19 лагьай декабрдалди давам жеда. ЭкечӀиз майил авайбурувай цӀийи йис чун санал сайтдиз заявка гуз жеда. И акциядин нетижайра уьлкведин виридалайни хъсан Аяз Буба хкудда. А касди вичин хизанни галаз Великий Устюгдиз фидай мумкинвал гуда. 19 лагьай декабрдилай кьулухъ чна аялриз тебрикиз башламишда. Вири акция COVID-19 тӀегъуьн акат тавунин дережайрал амал авуна тухуда. Ведомстводин руководителди хабар гайивал, мад са шумуд акция кардик кутун планрик ква. Исятда чна куь фикирдиз коронавирус тӀегъуьн акат тавун патал кьабулнавай дережаяр гъизва ва дикъетдивди абурал амал авуниз эвер гузва. Сад лагьайди, вирусдин азарар чукӀунин къурху авай вахтунда алахъна кӀанда инсанар кӀватӀал хьанвай чкайрикай яргъаз жез, алишверишдин дараматриз, жуьреба-жуьре суварар кьиле тухузвай чкайриз, фудкортрал ва ачухдиз недай суьрсет маса гузвай чкайрал тефиз. Кьвед лагьай дережа: гъилер фад-фад къазан-запундай чуьхвена, спирт квай шейэрал михьна кӀанда. Пуд лагьай дережа: гъилер вилеривай, сививай, неривай гуьцӀ тавун, гъилерал мумкин я квек хамунилай акатдай вирус хьун. Кьуд лагьай дережа: куь гъилевай, гьакӀ аялрини ишлемиш ийизвай гаджетар дезинфекция авун лазим я. Вад лагьай дережа: жемиятдин чкайра квек гьамиша цин кран я тахьайтӀа регьятханадин рак ахъайдай салфетка хьун лазим я, анрал мумкин я вирус хьун. Ругуд лагьай дережа: мензил хуьн, салам гудайла гъил ян тавун, гардан регьят тавун, теменар, кӀуфар тагун. Жемиятдин чкайриз финин лазимвал хьайитӀа, кьве касдин арада гьич тахьайтӀа 1 метрдилай тӀимил тушиз мензил хуьн. Ирид лагьай дережа: чарабурухъ галаз алакъа хьана куьчедай хтайла, михьидаказ запундал жуванни аялдин гъилер чуьхуьн. Муьжуьд лагьай дережа: уьгуь я тахьайтӀа чирш ядайла, жуван нерни сив гъилевай яйлухдал кӀевун, ишлемишнавай яйлух гадрун, гъилер михьивилелди чуьхуьн. КӀуьд лагьай дережа: хизанда авай гьар са касди кьилди вичин михьивал хуьдай шейэр ишлемишун лазим я: вичин дасмал, вичин сарар чуьхуьдай щётка. 10 лагьайди: куьн авай кӀвалин я дараматдин дакӀар ахъая, гьамиша михьи гьава атун патал. Квез виридаз сагъвал гурай. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Рамазановади танишарна.